Teungku, untuk puléh-puléh ureueng uroe nyoe. Bèk sampai pungo dum. Nyoe nyang peureulèe lôn sampaikan bak ulôn droe, syedara-syedara lôn. Ha? Jadi, nyoe peureulèe na tamat pemerintahan. Karena nyoe negara Indonesia, Teungku. Bèk neupap leumo dan peugah haba. Nyoe negara Indonesia. Administrasi Indonesia, Indonesia, nupeue Indonesia. Bèk sampai rakyat hana itu'oh, hana itu'oh lé mudeb. Ka tahalang meunoe, ka tahalang meudeh di tanyoe. Hôi keuneuk ba ureueng rakyat. Keuneuk ba Malaya mandum. Pat keuneuk duek. Beuneutu'oh geutanyoe masalah perjuangan, peugöt perjuangan laju. Ya, ka lheueh tajok 20 thon dinoe bak rakyat mat kuasa. Beutôi. Jadi jok inoe serahkan bak rakyat, keukuatan rakyat inoe tajok. Ha, jadi nyoe keuh nyang lôn peugah, maka peureulèe gubunur uroe nyoe tabuka ruweueng ilèe tajok keu ureueng carông, bèk keu ureueng bangai. Malèe geutanyoe, icok manfaat lé awaknyan, ipeuseunang keuluwarga, ipeuwangi keuluwarga. Ka ureueng-ureueng jak u blang ka jeuet keu ibu gubunur. Ureueng jak-jak u blang beurokon nyang peureté nyan nyan. Ka jeuet keu ibu gubunur. Hah? Ureueng jak saréng-saréng bieng nyan. Ka jeuet keu ibu gubunur, ka wangi jih geutanyoe. Hah? Ka inong teuh hang éng tabloe beudak nyan. Tak peutimang jih sidroe ureueng ka meunyeurah. Nyoe beujeulaih lôn peugah haba. Beujeulaih. Ureueng droeneuh adalah hak ureueng droeneuh. Neupeugah laju, bèk deh neuteun-teun. Ka lheueh peungeut 19 thon ka 20 thon inoe peue lom. Ha, nyoe keuh dasar. Nyoe keuh dasar. Lôn himbau keupada ureueng droe teuntara nyang ka dipeucewa, nyang ka ipeububarkan, nyang hana boh yum lé, meurapat yuk bak Ombus. Peumeunang Ombus sigoe. Jok keudeh Ombus nyan. Meunyoe hana bèrèh jih, tatakat jih sigoe. Peue ka gabuk that? Inoe jok sigoe. Bèk peugah jok sigoe treuk. Peue jok sigoe treuk, ata ma jih pèk-pèk jok sigoe treuk. Hana meupeucap jok sigoe treuk. Ha kan? Nyoe peureulèe lôn peukuat bak lôn ILC. Hana teumé rum laén. Bak rum laén hana teumé lagèe nyoe. Awak meulih-meulih tu pane teumé. Ikei hana urusan ngon awaknyan. Ha? Kana kiban le beudé tabloe. Ho kai ba beudé. Jak tanom. Jak tanom beudé bèk lé beudôh rakyat. Bèk lé ureueng beudôh nyang muprang nyang mangat ipeungeut rakyat, nyan jak tanom. Meudôh ikoh nyang brôk-brôk, nyang laén tatanom, nyang tatanom ka lagak nyan pih ka leubeh brôk ka. Na tateupeue. Jadi awak nyang meuseunang-seunang tinggai bak rumoh geudong keudroe, payah ka na peungawal, ka jak meulih-lih awaknyan, ka mat com-com jaroe, ka lagèe Abu Paya Pasi keudeh. Aneuk miet bangai nyan teuacom, awak mat lori barokon teuacom. Nyoe nyang harôh lôn sampaikan bak ureueng droeneuh. Nyoe nyang hana kreueh jitông bèk jak nonton keunoe. Jak u laén keudeh, jak teumpat nyang meukhém-khém keudroe, nyang teunak-teunak. Inoe hanjeuet. Han kubi bacut teumeunak. Ha, jadi syedara-syedara lôn, nyoe saboh cara cok meurdeka. Berarti peumeurintahan beutamat keudroe teuh. Nyoe neusimak. Neusimak. Nyoe khusus ureueng luwa nanggroe. Neusimak hai teungku, bèk deka-deka péng tajak keureuja bak rah pingan gob, tapeugah meurdeka. Tajak keureuja bak pabrik gob, tapeugah meurdeka. Ha? Nyoe nyang harôh lôn peukuat uroe nyoe. Cara cok meurdeka beuna ekonomi, beuna ureueng carông, nyan cara cok meurdeka. Berarti na lam peumeurintah Aceh sinoe, hana bak peumeurintah Jawa ideh, hana bak peumeurintah Batak ideh, hana bak peumeurintah apa laén, nyang na bak peumeurintah Aceh. Jadi nyoe lôn pakon ka keurubah pola, hana sayang ureueng, deka-deka tiep uroe tuan, peusumpah lé ureueng, ka lheueh hana jak keureuja sapeue. Ka lheueh pungo ureueng seubahagian. Nyoe nyang lôn hindarkan uroe nyoe, bah lôn nyang cok risiko dalam dua boh keukuatan lôn cok risiko. Ureueng peugah deka-deka bah kucok risiko ulôn, ureueng peungeut deka-deka sidroe pih bah kucok risiko ulôn. Nyoe beuneuteupeu lé ureueng droe. Arti jih meunyoe peureulèe tapeumeurdeka Aceh, peumeurdeka rakyat di sinoe. Peumeurdeka rakyat dalam ekonomi, peumeurdeka rakyat dalam demokrasi, peumeurdeka rakyat dalam pendidikan. Nyoe dilèe nyang peureulèe di sinoe na lam peumeurintah Aceh. Nyoe barô tajok keu ureueng carông nyang meumimpin. Maka dua boh sagai pilihan. Ha, pilihan nyang saboh berarti ureueng master birokrasi, ureueng jeuet lam pemerintahan. Piléhlah Ombus. Piléh Ombus. Lôn kon tim sukses kupeugah, neu-eu lôn. Peue na lôn Pidie watèe na acara, peue kheun, peresmian posko hana lôn. Neu-eu watèe jak-jak hana lôn. Ha, hana lôn. Cit memang hai kujak lôn. Cuma kubi sokongan keu Ombus mantong. Karena nyan teuk tapeuseulamat maruah. Ha, ilôn han kutem. Karena lôn ureueng Aceh Merdeka, keuneuk peujuang Aceh Merdeka lom. Nyoe lôn, tapi deungon cara lhèe boh keukuatan. Saboh beuna peumeurintah tamat keudroe ureueng carông, bèk imat lé ureueng bangai, bèk imat ureueng nyang peukaya droe tok, peukaya keulompok droe, beuna keuadilan. Nyan na bak Ombus ngon bak Syekh Fadil. Nyoe beuneuteupeu. Nyang keudua, deungon kana peundidikan takirém aneuk tanyoe diplomat internasional, bék jak keureuja pabrik lé. Geutanyoe ka carông, ka doktor, ka profesor, jak bak u luwa nanggroe, jak mita neugara-neugara nyang jeuet bri dukungan keupada Aceh. Nyan beuna. Bék geutanyoe keureuja pabrik, pajan tateumé jak mita hubungan ngon neugara-neugara. Takeureuja rhah pingan gob, kiban cara tamita hubungan ngon neugara-neugara. Seudangkan nyang syarat geutanyoe untuk na sokongan dukungan nyan, peureulée na neugara-neugara nyang jidukong geutanyoe. Nyoe peureulée ureuëng carông, peureulée ureuëng na péng. Kon geutanyoe tapakée bajée-bajée brôk tamita sokongan, beumejas, beurapi, ha, beurapi, pakée jas, pakée di pin-pin Aceh Merdeka, pin neugara Aceh. Nyan jak mita sokongan. Nyoe tanyoe sambil keureuja, sambil taba taksi, sambil jak peugah Aceh Merdeka. Kon tapeupungo ureuëng di gampông. Lôn ka lheueh kurasa, maka jeuet kupeugah. Abéh teuka inoe, berarti paseue peujuang Aceh Merdeka ka ipeungeut lé Peuté Si Malik Muzakir Manaf, ka ipeungeut teuh. Watée na hana ipeungeut di awaknyan, jroh Aceh Merdeka. Jroh karab na keudukungan. Tapi ka ipeungeut lé Peuté Malik, deumi jabatan, deumi péng, dipeumeunyeurah teuntra. Ka abéh syarat jih. Ha, lheueh nyan beuna geukheun peumeurintahan lagée wali peugot, beuna neugara di peungasingan. Nyoe sapeue tan? Peue takeuneuk peugah deka, deka, deka? Pungo ureuëng-ureuëng dum deka, deka nyoe. Nyoe keu dasar, deungon na peumeurintahan di Aceh tamat keudroe, atoran huköm ka leubeh le bak droe teuh, hana le panyang bak Indonesia, keumungkinan geutanyoe ék tapeudidik aneuk teuh untuk pike Aceh Merdeka, ék tapeudidik aneuk teuh deungon kana lapangan keureuja. Nyan cara cok merdeka. Saboh mutlak. Laén hana cara. Oh, nyan sambong jaroe Indonesia, meuci ata Indonesia nyoe. Hana na ata Aceh, kon ata Indonesia. Kiban kon sambong Indonesia. Nyoe ata Aceh tapeugöt teuh tanyoe keudroe teuh, neugara droe, sapeue droe, peue tapeugöt ngon boh kreh. Tapeugöt neugara droe teuh, ngon bah peugah-peugah. Jadi nyoe nyang peureulée lôn peusampoe bak ureuëng droeneuh. Maka oleh sebab nyan, lôn himbau keupada pasukan-pasukan Tripoli nyang ka jipeukeucewa lé Malik, beudôh tamong bak Umbui. Seumoga Umbui nyoe singoh hana lé piléh gaséh. Kareuna gobnyan kon teuntra. Gobnyan adalah ureuëng peumimpin kheun, geupimpin geutanyoe lé. Jigeupeurata. Nyang meunyoe Muzakir Manaf nyang sajan jitok, iradak dari Jeunieb, nyang tok-tok ya jok-jok yu. Droe ipeukaya. Ipeukaya keuluwarga, nyan tok-tok hana laén. Kareuna jituri nyan teuntra kée. Nyan ban, si radak. Ha, meunyoe bak kamoe, meunyoe na masalah Aceh, peugah bak kamoe. Woe, woe, bak Radak, bak Darwis Jeunieb, bak Ayub, ék boh ureuëng meunyeurah mandum nyan. Ha? Nyoe nyang peureulée lôn peugah uroe nyoe. Teumakot neupeugah ureuëng meunyeurah. Bit-bit ureuëng droeneuh ka ipoh mental lé awaknyan. Bék teumakot. Memang nyan ureuëng-ureuëng meunyeurah dua nyan. Ha, jadi uroe nyoe meunyoe jimat lom di awaknyan, nyan jipeukaya keulompok awaknyan. Ha, nyang jipeuseunang inong-inong awaknyan nyang jipeuseunang. Ureuëng droe jak u blang lom lagée sot, jak kawé bieng, jak dong, jak keudeh. Ha, nyoe nyang harôh lôn peusampoe bak droe. Maka piléhlah, kareuna nyoe hana lé deka-deka, peue deka ngon awaknyan. Awak meunyeurah. Hana mungken nyan meunyoe kheun lôn sabe-sabe, meunyoe peungkhianat dua boh risiko harôh jiteurimong dalam watée singkat atau lambat. Ha? Lam watée singkat atau lambat, nyoe akan jiteurimong. Nyang phon peue? Ha? Hana dipeucaya oleh rakyatnya dan hana dipeucaya oleh musohnya. Nyoe keu awaknyoe akan dicok risiko. Hana lé ureuëng peucaya keu jih. Ha? Ngon keubeue hana peucaya lé, ngon leumo hana peucaya, apalagi manusia. Ha? Hana peucaya lé keu awaknyan. Nyan risiko. Nyang keudua, risiko lom awaknyan akan dihabisi oleh rakyatnya. Nyoe keuneuk peuhabéh lé rakyat nyoe, peungkhianat nyoe, dan akan dihabisi oleh musohnya. Nyoe akan teujadi pada awaknyan. Atau memang Tuhan nyang peuhabéh yue awaknyan. Ha? Nyoe nyang ureuëng-ureuëng peungkhianat nyoe beuneurasa. Nyoe thon nyoe, nyoe akan na teubukti lhée boh hai, lhée boh hai nyan. Meunyoe kon kareuna rakyat nyang peuhabéh awaknyan, mungken musoh nyang akan peuhabéh awaknyan. Meunyoe musoh dan rakyat han ék peuhabéh, maka Allah nyang akan turun tangan peuhabéh kepada peungkhianat-peungkhianat nyan. Nyan deungoe. Nyoe deungoe han patéh. Neupatéh atau han, nyan neudeungoe. Ha? Jadi nyang keu lagée nyan, barô uroe nyoe neutamong lam ALC nyoe beukreueh mental. Bék kreueh mental lôn na teunak nyang hana meurusan. Nyan bangai meuteugom kheun. Ha? Nyoe nyang harôh neusampaikan bak ureuëng droeneuh. Nyoe nyang harôh neupeutamong lam jiwa ureuëng droeneuh. Maka uroe nyoe lôn surukan nyang Tripoli beudôh tamong bak Umbui, hana telepon lôn. Keuneuk jak, keuneuk jok keu ureuëng nyan. Lôn kon tim sukses sabe peugah. Ha? Lôn kon tim sukses. Ho na teuntra-teuntra wilayah nyang ka ipeungeuet-peungeuet di awaknyan, tamong telepon lôn. Beutôi akan kupeugöt bak ARC nyoe nomor telepon lôn. Telepon lôn, nyoe kupeugöt nomor ilèe. Ha? Hubungi antara beutôi. Nyan ka kujok lumbôi, nyan ka kujok lumbôi nyoe. Selamat bergabung. Nyan kiban Teungku Syeki.